Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл эмблемӕ саразыны тыххӕй расидт ӕрцыд конкурс. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц ӕнӕмбӕлон бынӕтты цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕтты калыны цаутӕ. Электроэнергийы фӕдыл йӕ фиддонтӕ чи нӕ фида, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты иварон санкцитӕ. Грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низтӕй рынчынты нымӕц бирӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты ӕртыккӕгӕм февралмӕ баконд ӕрцыд карантин. Ацы рӕстӕджы скъолаты уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Карантин дарддӕргонд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Скъолаты ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты карантин нал адарддӕр кӕндзысты. Ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс райдайдзӕн ног къуырийӕ ӕртыккӕгӕм февралӕй. Цхинвалы горӕты администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕг Лолаты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд рабӕрӕг уа ӕмӕ рынчын сывӕллӕтты нымӕц у бирӕ, уӕд карантин адарддӕр кӕндзысты. На сегодняшний день никакой другой информации нет, кроме той, которая была. То есть мы ровно 3 февраля все садики, все школы начинают свою работу, а там будем смотреть по ситуации. Если, не дай бог, будет необходимость опять открытия или опять объявление карантина, мы его объявим. Но пока все остается без изменений. Цхинвалы районы ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕхсӕз скъолайы ӕмӕ дыууӕ сабидоны. Иннӕ скъолатӕ та сӕ куыст кӕнынц ӕрвылбонон режимы. Районы хъӕуты скъолаты дӕр ахуыры процесс райдайдзӕн ӕртыккӕгӕм февралы. Цхинвалы районы ахуыры хайады сӕргълӕг Лолоты Барис куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы бацӕуой, уӕд сӕ басгардзысты медицинон кусджытӕ ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд карантин адарддӕр кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад у сӕйрагдӕр. Махӕн нӕ скъолатӕ сӕ фылдӕр сты чысыл комплектон скъолатӕ. Мӕхи 15 сывӕллоны ӕртӕ дӕр цыппар дӕр куы фӕрынчын сын, уыцы пъарон кӕй хонынц, уый схӕццӕ ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхгӕдтам. Абоны онг уал нӕ районы ахуырадон уагдӕттӕ ӕхгӕд сты карантины Тбилисы астӕуккаг скъола ӕмӕ сабидон. Хетӕгкаты Къостайы номыл хъӕуы Цъунары астӕуккаг скъола сабидон уыдон дыууӕ дӕр иу бынаты сты Зары астӕуккаг скъола, Тъбеты ӕнӕххӕст астӕуккаг скъола, Хелцуайы астӕуккаг скъола. Иннӕ скъолаты нын нӕй ахӕм проблемӕтӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сты рынчын. Карантин бакӕныны рӕстӕджы скъолаты уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ, дезинфекци кӕнынц кълӕстӕ, афтӕ ма ахуырад ӕмӕ зонады министрад сӕрмагонд гӕххӕтт барвыста ахуырадон уагдӕттӕм, цыран фыст ис, карантины рӕстӕджы программӕйӕ фӕстейӕ кӕй баззадысты, уый цы амӕлттӕй баххӕст кӕной ӕппӕт уыдӕттӕ. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды эмблемӕ саразыны фӕдыл расидт ӕрцыд конкурс. Хуыздӕр куыстытӕ равзардзӕн сӕрмагонд жюри. Эмблемӕ цы критеритӕн дзуапп хъуамӕ дӕтта, уый бӕрӕг кодта Тыбылты Эльвирӕ. 1990 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды амӕттӕгты рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн уагъдцӕуӕг паддзахадон мадзӕлтты фӕлгӕтты геноциды мемориализацийы фӕдыл сӕрмагондӕй саразгӕ къамис расидт конкурс геноцидыл 100 азы сыхӕсты эмблемӕ саразыны фӕдыл. Конкурс уагъд цӕудзӕн ӕртыккӕгӕм январӕй ӕстдӕсӕм февралы онг. Хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм февралы онг. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алы адӕймагӕн дӕр, афтӕ ма авторты коллективтӕн дӕр. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, алкӕцы хайадисӕгӕн дӕр йӕ бон у бадӕттын ӕртӕ проекты онг. Куыстытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой конкурсы темӕ ӕмӕ нысанӕн. Бавдисгӕ куыстимӕ ма хъуамӕ уа текст дӕр, кӕцы у 500 нысанимӕ, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Куыстыты авторӕн йӕ бон нӕу конкурсы фӕудмӕ йӕ куыст ӕндӕр ран ныммыхуыр кӕнын. Куыстытӕ сгӕрст цӕудзысты софтуыртӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ оригиналондзинады фӕдыл дӕр. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдон сӕ куыстытӕ хъуамӕ бавдисой цыппӕрдӕсӕм февралы онг. Жюрийы уӕнгтӕ равзардзысты хуыздӕр куыстытӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕ фехъусын кӕндзысты ӕстдӕсӕм февралы. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл паддзахадон статистикон управленийы къухдариуӕгад хыгъд бавдыста хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадимӕ. Бакӕнгӕ куысты тыххӕй радзырдта ведомствойы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал. Ацӕугӕ азы паддзахадон статистикон управленийы кусджытӕ архайдтой экономикон, социалон, экологион ӕмӕ демографион уавӕры фӕдыл официалон статистикон информаци ӕрӕмбырд кӕныныл. Афтӕ ма уыдон сӕ хъус дардтой районты профилон хайӕдты архайдмӕ дӕр. Ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Тыбылты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕронбӕттӕн бабӕлвырдгӕнӕнтӕ хаст цӕуынц статистикон ӕмбырдгондмӕ ӕмӕ цӕттӕ уыдзысты ацы аз марты мӕймӕ. Паддзахадон статистикон управлени цы проблемӕтыл ӕмбӕлы, уыдонӕй сӕ иу Тыбылты Инал рахуыдта куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ афоныл кӕй нӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ хыгъдон бӕрӕггӕнӕнтӕ бабӕлвырд кӕныны рӕстӕг кӕй фехалынц, уый. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, бандавын хъӕуы бӕрнон адӕймӕгтыл ӕмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй проблемон фарсты фӕдыл ӕрдзурой сӕ коллегӕтимӕ, хъалонты службӕйы къухдариуӕгады дӕр ӕрымных кӕнгӕ. Как только организации свои данные предоставляют, буквально через неделю наш справочник, какого бы объема он ни был, он бывает готов. Так что основная проблема, если говорить о проблемах тоже, это очень плохая отчетная дисциплина министерств и ведомств. Надо этот вопрос как-то решить, эта проблема встает давно. Наше предложение это еще чтобы вот балансовую отчетность предприятий не 25 февраля, до 25 февраля, а как-то ускорить, допустим, до конца января. Паддзахадон статистикон управленийы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта республикӕйы демографион уавӕры ӕвӕрццаг рӕзт дӕр. В прошлом году за 9 месяцев у нас выше 57 УДПО. Тогда как в 2015 году, когда перепись проходила, 54, да? 53. 53. Ну, за 5 лет еще пормифа, О каком оттоке населения можно Тыбылты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон статистикон управлени фыццаг хатт сорганизаци кодта хӕлцадон продуктты ӕргъты фӕдыл хъусдард, цӕмӕй астӕуккаг нымадӕй фӕбӕрӕг уой базайрӕгты ӕмӕ лӕггӕдты ӕргътӕ. Это средние цены мы и в магазине цеху, один пункт мы в среднем в трех-четырех магазинах. Розничные. Розничные. Раст статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ фадат дӕттынц иу кӕнӕ иннӕ фӕдыздӕхӕн цы уавӕры ис, уый бӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ республикӕ иумийаг сисгӕ размӕ куыд цӕуы, уый рафӕлгъауынӕн. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс та радон хатт фӕдзӕхсы цӕрджыты, цӕмӕй газ ӕмӕ электроэнергийы хӕрдзты фӕдыл фиддонтӕ фидой афоныл. Фӕлӕ горӕты дӕр ӕмӕ районты дӕр разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ фиддонтӕ нӕ бафидынц цалдӕргай мӕйты дӕр. Йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн арӕзт ӕрцыд номхыгъд ӕмӕ сӕ ныхмӕ ист цӕудзысты иварон санкцитӕ. Электроэнергийы хардзы фӕдыл фиддонтӕ афоныл бафидын у алкӕй хӕс дӕр. Фӕлӕ коммуналон лӕггӕдтӕ афоныл бафидын алчи йӕ хӕсыл нӕ нымайы. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕн закъонмӕ гӕсгӕ сӕ бон у, йӕ фиддонтӕ афоныл чи нӕ фиды ӕмӕ стыр хӕс кӕмӕн ис, уыдон хызӕгӕй ахицӕн кӕнын. Кӕд ӕмӕ ахӕм адӕймӕгты сӕ фадӕттӕ нӕ амонынц сӕ хӕс бафидын, уӕд уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй бадӕттой куырдиат, кӕцыйы бабӕлвырд кӕной сӕ бон сӕ хӕс бафидын кӕд суыдзӕн, уый. В целом, значит, сборы в этом году лучше, чем сборы в прошлом году. Где-то на 5,3%, и они составили где-то 78,06%. Хочется отметить, что по районам у нас слабые сборы от населения. По Дявскому району снизилась процент собираемости от частного населения и по Цхинвальскому району. Хочется обратиться к населению с тем, чтобы своевременно оплачивали за израсходованную электроэнергию. В противном случае мы вынуждены будем их отключать от электрических сетей. Гӕбӕраты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фиддонтӕ фидыны фӕдыл уавӕр фӕхуыздӕр ацӕугӕ азы, фӕлӕ уӕддӕр республикӕйы бирӕ ис йӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл чи нӕ фиды, ахӕмтӕ. Электрохызӕджы кусджытӕн ацы аз уыдзӕн бирӕ куыст, ӕххӕст кӕндзысты нывӕзтмӕ хаст чи рцыд, ахӕм куыстытӕ. Энергоресурсы кусджыты сӕйраг хӕс у республикӕйы цӕрджыты ӕнӕкъуыхцытӕ электроэнергийӕ ифтонг кӕнын. Электроэнергийы хардзы фӕдыл хӕс ис куыд физикон гоймӕгтӕн, афтӕ коммерцион объекттӕн дӕр. Афоныл йӕ фиддонтӕ чи нӕ бафыста, уыдон хызӕгӕй хицӕн цӕудзысты рейдон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы. Но давайте не будем доводить до отключения, и нам тоже будет легче работать, и меньше неудобств будет создаваться для населения. От какой суммы отключение происходит? От 2000 и выше. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы ӕрдзмӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ аххосӕй Цхинвалы алыварс территорийӕ бирӕ рӕтты сырӕзтысты цардуагон ӕмӕ арӕзтадон быроны обаутӕ. Чъизи кӕнынц цӕугӕдӕтты дӕр. Ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст куы нӕ дарӕм, уӕд сомбоны фӕлтӕртӕ цӕрдзысты уӕззау экологион уавӕрты. Бонӕй-бонмӕ нӕ республикӕйы фылдӕр кӕнынц, бырон кӕм калынц, ахӕм бынӕттӕ. Горӕтмӕ ӕрбахизӕны Симды бӕстыхаймӕ ӕввахс цы чысыл цӕугӕдон цӕуы, уый былтыл дӕр фенӕн ис цардагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ. Ацы хъуыддаджы ныхмӕ экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзӕ пайда кӕныны комитеты кусджытӕ цасфӕнды ма тох кӕной, уӕддӕр, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты бырон калӕн кӕй нӕй, уый адӕм цалынмӕ сӕхӕдӕг бамбарой, уӕдмӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ фӕивдзӕн. Хотӕм нодӕммӕ. Мӕ нозт зӕххытӕ кӕй сты, мӕмӕ гӕсгӕ дыккаг хатт, точно фӕлӕ ӕртыккаг хатт мӕнӕ та ӕвдисӕ, мӕ нозты бынаты мидӕг райсын байдайын зӕххытӕ мӕ саразынч свалка, мусорный свалка. Ма афтӕ кайтмӕджы зӕхх калынч, мӕ зӕххӕй растгӕ, ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ джарч дӕр калынч, стӕй дыбынг фӕкӕнын, быне кӕнын бигӕ. Ӕмбиймӕ уӕлӕмӕ сӕ йе взазинад, йе марджинад, йе уӕлӕ фӕнды дӕр ма байтау, иу дженис, нӕ бӕздженис хӕрына. Мӕ, мӕ, ну, не зон, лӕгъстӕ баци, се ма саразӕм, не зонын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын кӕй у нӕ алыварс сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын, фӕлӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕ ацы хъуыддаг не мбарынц. Цардагон ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ байдзаг сты Хуссар Ирыстоны цӕугӕдӕтты былтӕ. Стыр Леуахийы дыууӕ фӕрсты дӕр сырӕзтысты быроны обаутӕ, афтӕмӕй та йӕ бырӕттӕ чи айдзаг кӕны, уыдон ӕрвылаз дӕр ам сӕхи фӕнайынц сӕрдыгон бонты. Фӕлӕ уӕддӕр ниллӕвджен, журджен мӕ журджен, фӕжурджен мӕ та цӕвдисен, мӕ та мӕ нашӕвстӕм, нӕ иу боны, мӕ та доны былтӕ, нагӕй колледж. Машы дон фесӕфтам, ашы доны улӕнджын, али къӕлӕбаджын, али змӕлгӕджын, ал кӕны кӕсаджы зӕхтам калын доны, доны мидӕг. Зӕхчы куыд калы, сушы зӕхх, тайы донӕй ласы мӕ дурты бын ежок кӕны, дуры бын кӕсаг дӕр вӕййы, йӕ хӕринаг дӕр джывӕйы, йӕ уытъӕры дӕр джывӕйы, мӕ цӕморӕн фесӕфтам, мӕ доны сӕрӕгой куыннӕ сӕрауӕд, уый дон нӕу, хъӕды сырд куыннӕ, уый хъӕд нӕу, горӕт адӕм куыннӕ сырӕ, чей горӕт усе. Уавӕр куыннӕ фӕива, уӕд нӕ цӕугӕдӕттӕ не нӕниздзинадӕн суыдзысты зианхӕссӕг, нӕ сӕ уыдзӕн найынгӕнӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ тӕссаг уыдзӕн исты низтӕ сыстынӕй, уӕлдайдӕр сӕрдыгон бонтӕм. Леуахийы донбылгӕрӕттӕ сыгъдӕгӕй хъуыды кӕнынц нӕ республикӕйы хистӕр кары адӕм. Бамбарын хъӕуы иу хъуыддаг, нал фӕмбӕлы сыгъдӕгдзинадӕн ӕмӕ рӕсугъддзинадӕн аргъ кӕнын хъуамӕ зонӕм нӕхӕдӕг. Ӕппӕт дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Алчидӕр йӕ хъуамӕ бамбара, бырон хӕссын кӕй хъӕуы, сӕрмагондӕй арӕзт бырондӕттӕм. Черкоты Регина, Коцтайы Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Аивадон гимнастикӕйӕ Цӕгат Ирыстоны командӕ ссис Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты ӕвзист призер. Командӕйы ӕнтыстмӕ йӕ хайбавӕрд бахаста цхинвайлаг гимнасткӕ Кокойты Диана. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм январмӕ Краснодары крайы уагъд цыд аивадон гимнастикӕйӕ Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Федералон зылдты чемпионат. Чемпионаты хайад райста хуссарирыстойнаг гимнасткӕ дӕр, аивадон гимнастикӕйӕ Уӕрӕсейы спорты мастертӕм кандидат Кокойты Диана дӕр. Уый архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонды сконды. Диана йӕхи равдыста аккагӕй ӕмӕ ссис чемпионаты финалист. Йӕ архайдӕй райгондӕй баззадысты зындгонд тренертӕ дӕр. Благодарю Зиму Лазаревну, без нее бы это не произошло. Это все ее усилия. Тренер сборной Северной Осетии Золотарева Ирина Валерьевна, она хорошо отзывалась о моем выступлении, и Инна Борисовна тоже. Конечно, я волновалась, но я несла ответственность за команду, я не могла не выступить хорошо. Ныры рӕстӕджы Диана ӕрӕвнӕлдта фӕтыхджындӕргонд тренировкӕтӕм. Чемпионатмӕ Дианайы ма ацыд йӕ тренер дӕр Хуссар Ирыстоны аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Сухарбаты Зема. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъомылгӕнинагӕн йӕ бон ссис хорз физикон цӕттӕдзинад равдисын ӕмӕ кӕд тыхст, уӕддӕр уымӕн бантыст йӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын. Цыхуырбаты Зема банысан кодта, зӕгъгӕ, райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинаджы архайдӕй. Кокоева выступила достаточно хорошо. Вообще это ее лучшее выступление, если честно. Она собралась и выступила очень достойно и принесла зачет в команду Северной Осетии. Это наши первые официальные соревнования, на которые Диана Кукоева ездила в составе сборной Северной Осетии. Ну, я как ее основной тренер сопровождала ее на этих соревнованиях и поддерживала. Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Федералон зылдты чемпионаты фӕуӕлахиз Стъараполы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Цӕгат Ирыстон ӕмӕ ӕртыккаг та Кӕсӕг-Балхъары командӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.